Jo, d'Fro, déi ee sech muss stellen, dat ass, Ween huet déi reell Muecht an der EU? Déi Fro, déi stellt sech d'ailleurs och bei den Nationalstaaten, mee bei der EU, ween huet déi reell Muecht? Ass et d'Europaparlament? Bestëmmt net. Ass et d'Kommissioun? Ass et de Conseil? Jo, si hu Muecht, mee a Wierklechkeet déi richteg Muecht, déi läit bei de grousse Konzerner, déi, déi wierklech Geld hunn, de Big Business u sech, an déi hunn e fierchtlechen Afloss fir eben hir Interessen duerchzesetze géint d'Interesse vun de Leit. Deen Afloss, deen hu se och derduerch, datt se immens vill Geld hunn. A mir sinn der Meenung, datt ee justement dogéint muss ukämpfen. Dat heescht, datt een och muss hir Muecht briechen, andeems een erëm eng Steierpolitik mécht, déi dozou féiert, datt mer engersäits erëm richteg Recettë kréien an datt anerersäits hir Muecht gebrach gëtt. Do ginn et vill Méiglechkeete fir dat unzegoen. Et muss een d'Méiglechkeet ofschafen a verbidden, fir Offshore-Gesellschaften ze maachen. Et muss een och dofir suergen, datt Steiere bezuelen no uewen harmoniséiert, well zur Zäit huet ee verschidde Multien, déi einfach null Steiere bezuelen oder vläit nëmmen ee Prozent Steiere bezuelen. Et muss een de ganze Steierdumping an déi ganz Steierkonkurrenz innerhalb vun der EU och stoppen. An do spillt leider awer och déi Lëtzebuerger Regierung eng ganz negativ Roll. Mir si lo konfrontéiert u sech mat esou enger Aart Imperium. Den Imperium, dee besteet aus der Agroindustrie, aus der Chimiesindustrie, aus der Rüstungsindustrie, aus de sougenannte GAFAen, dat heescht Google, Amazon, Facebook, Apple an esou weider, an déi hunn eng, Monsanto och, an déi hunn eben eng ganz grouss Muecht fir hir Interessen duerchzesetzen. An anerersäits, an dat ass jo dat wat eis interesséiert als Lénk a firwat mer och wëllen an dat Europaparlament goen, dat ass u sech och déi 4 Doudesstären och unzegräifen. Et ass net esou wéi a Star Wars, datt et just ee gëtt, mee et ginn der 4, déi grouss Auditsboîten, EY, Deloitte, KPMG, PwC, an déi suergen och um europäeschen Niveau, am Europaparlament, zu Bréissel an zu Stroossbuerg dofir, fir Gesetzgebungen immens staark ze beaflossen a fir souguer Berichter ze maachen iwwer Steierevasioun, obwuel si selwer Steierevasioun organiséieren. A mir, et géif eis wierklech freeën als déi Lénk, an d'Europaparlament kënnen ze goen, fir hannert deene Machenschaften ze kucken, fir d'Leit z'informéieren, fir opzeklären. An dat wäert, dat wäerte mer kënne maachen innerhalb vum grousse Grupp vun der Vereenegter Lénker an der Fraktioun. Do ginn et vill Mëttelen, vill Mataarbechter, déi gutt schaffe kënnen. An ech mengen och, datt dat hei zu Lëtzebuerg och vun Interesse wier, wann en EU-Deputéierte vun déi Lénk oder eng EU-Deputéiert vun déi Lénk all déi Informatiounen och kéint zréckbréngen.